ifisi o elose mokaia e kakala fuape ne no fo o whakalau ai ofa me moe manatu ai iloto ane mua iho o tuku na manatu ta ahi ine Neu sila i pera whakamau o whakatapui a koe maaku Fo i koko walu Whakalau mai e ata Pea mama moe laa Ke mo mate mai e fika Koho no mo Oniko e ofa Isa neu fio hono fi Okay, good. I'm gonna Ta ahine Hawaii Isa kuoto hikato Amana como e ofa Fo I falahola Patricia malo aupito ai fotutu mai tau polo kalama ki he hoa ni pe amolo tonga mea mai foke polo kalama kawa ko tutu ko ako maalunga o tonga I he komiti ko ia a Pitania pe mo Iulope pe aku ngari lahi tama mo ilo mai ngahi hiwa whakatonga pe ako aunga tau leitio e tau whetutaki o mo kei mauloto mai tau ngahi fo hiwa kakala whakatonga Patricia ka taki te ke whaosi mai ai toinga koe oi hongongo pe a hoko atuai ki a Elizabeth pe a mopaia. Malo au pito. Ia malo au pito melehifo. Koe mea whakewhia ko e mau mamata mo mau whanongo ki e tau Tim Kipoti me tonga. Ai no ku kau ke Commonwealth i India. O ku o atue ai Salamonu ai chapter UK mo i Ulope. Ke ofa ke mo mau hasipoti fia mo hasipoti merino. Pea kakahiri ai te auhini, pea ke mou foki mo eiki, ki tonga ki o mou ngai family. So e watu foki heni mo e mau ofa mo i Talamonu ke kau candidate ko ta pei tonga, ki he tewe whiri whafufonga wharea rea o hanganaki mai he maina katu. Ka e tau te fito ki he whafufonga whiga whaari in ta mao. Ofa ke i mo loto tonga a eiki, pea ke ne hulu hulu ho mou hala, te ria ka hau o tonga. O kumau whakatawangi ke mou mau, hasiri merino mo hasiri fiefia. Koe mau ngahi whakamalo ku mau whakamalo hene ke he mau ngahi hoa. Ke ngahi poupou mo I tokon lahi ku nau whai ki ono mate aki e api ako tonga high school. Malo au pito mo o whapea mo wala nima. Owa te mo fo iai ka whatawang ki hoko atai pe e ka hau. Whakamalo at fo hene ke he kawaku tutuko atai pe me e koris tonga mo e koris ap fo ou. Te pehe foki ki he ngai kori ke he bene mo lava mai ke tau whetaki nima he te inga paanga ko mau whai. Malo au pito ai ofa ke whai tāpe kina ki motor e otua. Whakamana tua te foki heni ke ki motor kotoa ai te uteo e tau polo ki he aho tātaha o stune. Ai a koe a tātaha o stune wa se mā tātaha. Te a ko motor me tua pureanga ko mo mea mai ke tau polo karamani. Te maulau ko mau koloa mo mau tapuaki ka pau te maulava mai ki tau. Paki ki po I maa ko mau. Te a mo palu tau ki kumete mo tau tālanga I peke api ako tau ofa ki ai. I whamao popatu e ku pis, e ku ofa ki hoku to u, te he foki ki he kau koristu tuko toa te I Britania ni. Te he foki e tapa ko tape o maamani. Mau ofa lahi atu. Te upase foi polu ke hongo fine mui me lontoni ki a pes mo paia ke na hoko ate tau pokarama. So au fai ki atu malo au pito merehif. Malo Patricia.
O kui hen foki pe amo Elizabeth Harold Grant pe amo koe to wa koe fitu no pe pe ki a pae fina utupo koe to wa koe o e tau tahi wa walu tolo tena hoko mai ki he toenga koe e polo kalama. Malo Elizabeth. Malo hifo. Koe tariu i eni o e kolistutuku o tonga hai i Piltania mo Iulope o ku mau toko tolu fitu. I Inglani o ku i hene paionia o apiako tonga hai o to tuifua. Koe His Excellency Dr. Sione Ngongo Kioa koe mau talawhikaulahi mei tonga. Fe au mo lotu Vunipola paea fi nau tupou, mini ngalu afe. Elisiva tua moheloa Said, Dr. Whakaosi Pifeleti, Anaseini Tuifua Shepherd, Lisia Mula, Mama Loa Tupou, Sebastian Mailei, Devita Vaikona, Olivia Tuihalamaka, Sione Onesi, Anthony Maka, Sam Pauni Atiola, Petuliki Pole, Amelia Pasikala, Maika Lavulo, Lopeti Tevi Vivili, Paula Poloi, Eleanor Taufa Lyons, Robert Talamai, Tuifua Veikune Baka, Toakase Tonga, Tinalasa Harold, Sorogeny Harold, Te Moau Pesi Harold. Ko ia pe ki taliui me le hifo ka koe kole atu ke tai mai mua hafo i fasi koe li koesi ai kau ko li sutuku me Piltania. Ka kutoe a Iulope, katak me ngalo au te ke osi plisi. Me Iulope me Luxembourg, ko Katalin Barani, Ilona Barani, Ana Manu me Denmark, Falamoe Weber me Siamane, Mele Tokomea Tupa me Siamane, Theodora Maake me Norway, Kalesi Tuipulotu me Ireland, Pea me Skotlani Foki ko Patricia Moonia Corbett mo Katrina Mau. Hifo kataki pe la mua ta i mai ai foi fasi koe ta koe sola ki Jerusalema. Malo hifo. Malo Bessie. Sola ki Jerusalem ki ele pi ki e fonu ki e tomoto o Pasifiki pe e di kai te tafama e koe vai pe atama atai kuo si e tai katama Ofa he fora koto moa Kauele koto fua Dusi e o makai kia Ila kita pana Ao e uru kitoa Fae okupa la fufau haewa E koe tahini a oe hatula Moe ana Pacific pegi molti si tocco vecchi to amareti tiene facasi si dieta i cauchiesi otona e che lo ne pasi che ta u torta lupe buone una la ona e i kai kata
Pacific Day in Montissimi, se tuku reki ato amareki, gene fantasy, si kieta ini kau iesi. Potona ea, e kilo ane Pacific, e taureu tolu taupe, kuone kuna laona kuna. Kai ngata si e kubiki me atu ki sono fakasi kilo ele a toro korosi o kes for ine university. Ko e polokalama mo kawa ko tutuku e ako maalunga o tonga, pea ko e polokalama ma ke hiko ni, ma e komiti ko ia Iulope pea mo Britania, pea ke tau hoka te polokalama ki a Bessie, Elizabeth Harold Grant, ke ni kātaki Bessie o me e toenga ko ia e tauongongo me Iulope pea pe fuki Britania.